Shalom. Selamat mengikuti ibadah Jumat Agung bagi kita semua. Kita tahu, salib itulah yang membuat kita hidup. Salib itulah yang membuat kita menang. Untuk itu, mari kita respon dengan pujian kita. Belum pernah ada kasih di dunia. Hanya kasih Yesuslah yang sanggup menerima kita apa adanya. Mari saudaraku, kita persiapkan hati, jiwa, dan roh kita dalam menyembah, memuliakan nama Tuhan. Belum pujian kita ini. Engkaulah kekuatanku, Engkaulah kemuliaanku, Engkaulah segalanya bagi kami. Engkaulah kekuatanku, Engkaulah kemuliaanku, Engkaulah segalanya. Engkau permata yang indah, takkan pernah kulepaskan. Engkaulah segala, Yesus Domba Allah. Yesus Domba Allah, mulia nama-Mu. Yesus Domba Allah, mulia nama-Mu. Yesus Domba Allah. Yesus Domba Allah, mulia nama-Mu. Yesus Domba Allah, mulia nama-Mu. Puji Tuhan. Kau hapus segala dosaku, segala cela dan maluku. Kau angkatku bila ku jatuh, saat haus Kau penuhi. Mari kita angkatkan sekali lagi pujian kita ini. Kau hapus segala dosaku. Kau hapus segala dosaku, segala cela dan maluku. Engkaulah segalanya. Saat jatuh Kau angkatku, saat haus Kau penuhiku. Engkaulah segalanya. Mari katakan, Yesus Domba Allah. Yesus Domba Allah, mulia nama-Mu. Yesus Domba Allah, mulia nama-Mu. Yesus Domba Allah. Yesus Domba Allah, mulia nama-Mu. Yesus Domba Allah, mulia nama-Mu. Mulia nama-Mu. Mulia nama-Mu. Isehken kami mejuah-juah man bandu kerina, senina ras turang kami i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jumpa kita i bas kebaktin Jumat Sembelin secara live streaming. Bage pe i bas wari si sendah, kita nehi undangen Tuhan i bas lakon persadan si badia. Tuhu meherga kal kita kerina i adepen Tuhan Dibata. La atena kita bene dingen mate i bas dosanta. IberekenNa kegeluhenNa jadi tebusen man banta kerina. Alu ukurna jine ialokenNa kematen i kayu persilang. Mambur dareh si badia e guna kita kerina. IpersanNa dosanta, ialokenNa kita i bas keleng ateNa. Terpujilah Tuhan. Guna ngingeti kiniseran ras kematen Yesus i bas nebusi kita, marilah kita bengket ku bas paksa teneng. Ninta man Tuhan, "Bujur kal Tuhan, belin kal keleng ateNdu man bangku. Kujagai kegeluhenku gelah tetap badia dingen benar. Setia aku seh ujung geluhku." Senina ras turang, marilah tedis kita kerina si bengketi kebaktin Jumat si Mbelin enda. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 328, si endeken bait 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa, Tuhan Yesus Kristus ras Kesah Si Badia, kekelengen Tuhan la ersibar man banta kerina. Amin. Geluhndu erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo engkelengi kita, dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim, si ngena ate Dibata. Mari sipuji Tuhan bas Kitab Ende-enden nomor 207, bait 1 seh 2. Perpulungen banci kam kundul kerina. Berita kerna kejahatan manusia. La lit ise pe bujur i lebe-lebe Dibata. La lit ise pe si pentar. La lit ise pe ndarami Dibata. Kerina manusia enggo nilah i bas Dibata nari. Kerina ia enggo macik. La lit ise pe erbahan si mehuli, sada pe lang. Kerina manusia enggo erdosa, janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Paksa tenang sibenaken. Mari sipuji Tuhan, bas Kitab Ende-enden nomor 201, bait 1 seh 4. Alu mehamat perpulungen, mari tedis kita kerina. Ulih kejahaten manusia ras keleng ate Tuhan. Sebab upah dosa e me kematen. Tapi pemere si ibereken Dibata man banta e me kegeluhen si rasa lalap i bas persadan ras Kristus Yesus. Kita itebusi alu dareh Kristus, labo alu barang si banci masap, umpamana emas ntah perak. Kita enggo itukur Dibata meherga kal. E maka simuliakenlah Dibata arah kegeluhenta. Amin. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 423, bait 1 ras 3. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si petenang tendingku, tendi si ndube tertaban, tagundu ku adepenNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosa talu mekuah. Kam ngaloken aku, Tuhan, Kam si pekena ukurku, ukur si nimbak ras Tuhan, alokenndu i bas tanNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosa talu mekuah. Alu mehamat perpulungen banci kam kundul kerina. Pengogen Pustaka Si Badia si pemena ibuat i bas Masmur 22 ayat 2 seh 12, bagenda kata Dibata. Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka aku itadingkenNdu? Serko aku mindo penampatNdu, tapi lalap Kam la reh. O Dibatangku, kulebuh Kam tupung siang denga, tapi Kam sinik saja. Erlebuh aku sanga berngi, ukurku lalap la tenang. Tapi Kam Raja si Badia, man baNdu Israel ngendeken ende-enden. Nini-nini kami ernalem man baNdu, perbahan ernalem ia man baNdu, ia ikeliniNdu. Erlebuh ia man baNdu, e maka ia ipulahi. Ernalem ia man baNdu, janah la ia juru. Aku labo manusia, tapi bernga, si igombangi dingen iuru-uru kalak. Kerina si ngidah aku menggombang, ercidur dingen ngupir ia. Nina, "Tuhan kap penalemenndu. Engkai maka la ia reh engkelini? Adi ngena ate Tuhan bandu, engkai maka la ia reh nampati? Kam pedarat aku i bas nandengku nari. Ijagandu aku tupung kitik-kitikku, gelah aku terkawal. Mena kin tubuh, geluhku lit i bas tanNdu. Mulai kin i bas bertin nandengku, Kam kap Dibatangku. Enggo ndeher kiniseran, ula min Kam tetap ndauh, o Tuhan. Sebab adi la Kam, ise kin nampati aku? Seh jenda pengogen si pemena, malem kal ate kalak si meriah iakapna megiken Kata Dibata, terlebih si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus, mari ras kita ertoto. Tuhan, Dibata kami, si dem perkuah dingen lias ate si mbelin kal man doni enda, man kami kerinana. Meherga kal kami i lebe-lebeNdu. Amin melket. Amin kami enda meluat. Tapi la Kam ertaktak, sabap ietehNdu labo kami terselamatken, adi la kin Kam si nusur guna ngalemi salah lepak kami. Megah kal iakap kami, o Tuhan, banci ngaloken kekelengenNdu si mbelin e, janah kegeluhen kami iulihkenNdu alu Kam nggancihken kami i bas upah dosa, e me kap kematen. Paksa enda serayanNdu enggo sikap nehken kataNdu. Kamlah si ngerana, kempak kerina perpulungenNdu si genduari ikut i bas kebaktin live streaming Jumat si mbelin enda. I ja pe kerina perpulungenNdu genduari ringan, Kam si ndemi ia alu kuasa Kesah Si Badia. O Tuhan si melias, ngerana Kam man kami, enggo sikap kal kami ngalokenca. Terpuji, mulia Kam i bas gelar Tuhan Yesus. Haleluya. Amin. Senina turang kekelengen ni Tuhan Yesus, Lukas bindu 23, i bas ayat 44 seh ku bas ayat 48, kuogeken man banta kerina. Kira-kira pukul 12 matawari lanai ersinalsal, janah gelap kerina negeri e seh pukul 3. Kire-kire Rumah Pertoton merigat erbelah dua. Serko Yesus alu megang sorana nina, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendingKu." Kenca ikatakenNa si e, mate ia. Asum idah kepala perajurit kai si enggo jadi, ipujina Dibata nina, "Tuhu-tuhu, ialah ersalah." Kalak si nterem si pulung i je ngenehen-ngenehen, mulih ku rumahna, nentemi bana kenca idahna kai si enggo jadi e. Amin. Senina turang, saudaraku yang terkasih, yang dimuliakan oleh Tuhan. Tragedi terbesar di dalam kehidupan kita adalah jatuhnya manusia ke dalam dosa. Upah dosa adalah maut. Dan dampak terbesar dari dosa adalah perpisahan kita dengan Bapa Sang Pencipta. Karena itulah Yesus datang, hadir di tengah-tengah kehidupan kita, membayar dosa kita, dan menyelesaikan penyakit kita, sehingga kita hidup di dalam kebenaran dan kita sembuh. Saudaraku, senina turang, anugerah terbesar dalam sejarah manusia adalah pengorbanan Yesus Kristus. Saat ini, bersama-sama kita memperingati kematian Sang Mesias. Itu menyatakan bahwa kasih-Nya, kekelengenNa la ersibar man banta kerinana. Merawa Ia nandangi dosa. Tapi la Ia ngasup ngukum kita, sebab enggo lit perpadanen Tuhanta Yesus ras Dibata Bapa si nuruh Ia. Keleng ate e harus icidahken seh mate i kayu persilang. Saudara, kematian Yesus tidak sama dengan kematian manusia pada umumnya. Terlebih, kematen Yesus labo bunuh diri, labo bunuh bana. Kematen Yesus punya alasan yang sangat kuat, yaitu untuk melepaskan manusia dari belenggu dosa. Dia serahkan nyawanya dengan tidak mengambil nyawa kita. Ini penekanan. Dia serahkan nyawa kita dengan tidak mengambil nyawa kita. Tetapi kalau teroris, dia serahkan nyawanya untuk mengambil nyawa orang. Berbeda. Jadi, kematian Yesus adalah untuk menghidupkan kita, mengembalikan nyawa kita yang seharusnya sudah menjadi milik api neraka. Saudara, saya tekankan bahwa kematian Yesus itu adalah sebuah penyerahan total kepada perjanjiannya untuk mengasihi manusia. Di dalam firman Tuhan, Yohanes 10 ayat 18 nina bagenda, "Labo lit hak kalak muat kesahKu i bas Aku nari." Yesus tidak mati terpaksa. "Labo lit hak kalak muat kesahKu i bas Aku nari. Aku jine nge si merekenca." Rela, tulus, ikhlas. Karena Yesus sangat tahu, siapa pun kita tidak mampu, tidak bisa terlepas dari hutang dosa. Dan hutang dosa itu, senina turang, dibayar lunas di Golgota, di Kalvari. Saudara dan saya telah diterima kembali menjadi anak-anak Allah, pewaris tahta sorga pada waktunya nanti. Peristiwa kematian itu tertulis di dalam Alkitab, dan kita boleh melihat apa yang terjadi i bas paksa Yesus mate. Lukas 23 ayat 44. I bas jam 12 seh ku jam 3 terjadi kegelapan di muka bumi. Matawari lanai ersinalsal. Em encidahken dunia berduka atas kematian Anak Domba Allah. Si peduaken, i bas kematen Yesus e, Lukas 23 ayat 45, kire-kire Rumah Pertoton merigat erbelah dua. Rumah Pertoton si nipajekken Salomo em pemena, jenari irontasken Babel. Terjadi pembuangan. Mulih bangsa Jehuda ku negerina jine, ipajekken ka mulihi Rumah Pertoton e. Janah i bas pajekna Rumah Pertoton e, maka perlu sieteh, lit i je bilik-bilik, ruang-ruang, janah enda mbatasi manusia ras manusia si deban, terlebih mbatasi manusia jumpa ras Dibata. Lit gelarna ruang kudus, lit gelarna ruang maha kudus. Ruang kudus ras ruang maha kudus dibatasi dengan tirai. Kire-kire hanya imam besar si banci bengket ku bas guna ngendesken persembahen gelehen, guna nebusi dosa umat. I bas paksa Yesus mate, kire-kire e merigat erbelah dua. Si biasana ise pe labo banci natap kempak ruang si badiana kal e, sebab Imam si Mbelin ngenca banci ku bas. Tapi kenca kematen Yesus, maka kerina salang, maka kerina banci natap ku bas. E ertina kai? Kematen Yesus e menghilangkan jarak antara umat dengan Allah. Karena kita tahu, saudara, bahwa dampak dosa terbesar adalah manusia terpisah dengan Allah. Dan kematian Yesus mempertemukan kembali manusia dengan Allah. Jenari Kematen Yesus enda bagi kata kami ndai, enda labo kematen terpaksa, labo kematen gelah enggo, sebab i bas ayat 46 nina, serko Yesus. Megang kal sorana. IendeskenNa tendina man Dibata si nuruh Ia. "O Bapa, i bas tanNdu kuendesken tendingku." Kenca ikatakenNa si e, mate Ia. Kematian Yesus memang sangat tragis. Dia seakan-akan ditinggalkan oleh Allah. Dia seakan-akan tidak ditolong oleh Allah. Dan itu terungkap di bacaan pertama, Mazmur 22. Sampai-sampai ada orang yang menghinakan Dia. Nina, "Tuhan kap penalemenndu, engkai maka la Ia reh engkelini kam? Adi ngena kin ate Tuhan kam, engkai maka la reh Ia nampati kam?" Ini kan pergumulan, saudara. Seakan-akan kalau kita sudah jadi anak-anak Tuhan, apa tidak bisa menderita? Apa tidak bisa sakit? Apa tidak bisa mati? Kalau sudah jadi anak Tuhan, apa tidak bisa dihina? Kalau sudah jadi anak Tuhan, apakah kita harus bebas dari semua pergumulan dunia? Oh, tidak. Tapi inilah intimidasi si jahat. Adi anak Dibata kin kam. Ini sering sekali mereka ungkapkan pada Yesus. Adi Mesias kin kam. Setan pernah juga ngomong itu. Jadiken gia batu enda jadi roti, ya. Adi melihe kam, sebab kam anak Dibata. Dabohken bandu i bas gedung si meganjang e. Erkiteken kam anak Dibata, me la ipediatna kam ndabuh. Ini cara si jahat untuk kita meragukan Tuhan. Sehingga seakan-akan kalau kita menderita dan tidak ada pertolongan, maka kita ditinggalkan oleh Allah. Kalau kita menangis dan tidak ada yang menghapus air mata kita, seakan-akan tidak ada yang peduli akan kita. Kalau kita menjerit dan tidak ada yang mendengar, seakan-akan kita hidup sendiri, tanpa sahabat, tanpa siapa pun. Tidak, saudara. Maka pemazmur memberi pernyataan iman yang luar biasa. Ayat 10 Mazmur 22, "Kam pedarat aku i bas nandengku nari. Ijagandu aku tupung kitik-kitikku gelah aku terkawal. Mena kin tubuh, geluh kulit i bas tanNdu. Mulai kin i bas bertin nandengku, Kam kap Dibatangku." E maka nina i bas kiniseran si mesangat e, "Ula min Kam tetap ndauh, o Tuhan, sebab adi la Kam, ise kin nampati aku?" Itu pernyataan iman. Saudaraku yang terkasih, setiap kita yang menerima penebusan Yesus, ingat, kita bukan menjadi manusia kebal. Kita tidak menjadi manusia yang tidak akan mendapatkan pergumulan. Tapi kalau terjadi penderitaan oleh karena kita beriman kepada Dia, maka mari katakan, "Tuhan, janganlah jauh daripadaku, sebab adi la kin Kam si nampati aku, ise?" Ini pernyataan yang hebat. Jangan jauh dariku kalau aku lagi menangis. Jangan menjauh dariku kalau lagi aku kesepian, kalau aku kosong, kalau aku hampa. Jangan jauh dariku ketika aku bangkrut. Jangan jauh dariku ketika aku ada di ruang isolasi, di rumah sakit atau di rumah karena terpapar COVID-19. Jangan jauh dariku, Tuhan, ketika aku membutuhkan seseorang untuk mencurahkan isi hatiku, kekalutanku, kegelisahanku. Jangan jauh dariku, Tuhan, ketika dokter vonis aku, umurku tinggal sebulan. Jangan jauh dariku, Tuhan, ketika semua orang menghina aku, merendahkan aku. Jangan jauh dariku, Tuhan, apapun yang terjadi dalam hidupku. Sebab adi la Kam, kalau bukan Engkau, siapa yang akan menolong aku? Senina turang, kenca Yesus mate, maka lit pengakun prajurit-prajurit si nalipken Ia, memang Dia tidak bersalah. Dari awal kita tahu Dia tidak bersalah. Pontius Pilatus cuci tangan. Tidak ada kesalahan apapun yang didapat dari Mesias ini. Semua orang tahu, tapi hanya ada konspirasi politik, ada kepentingan pribadi, ada kepentingan sesaat, ada kepentingan atas nama jabatan, ada kepentingan atas nama harga diri dan kesombongan, sehingga yang tidak bersalah dipersalahkan, sehingga yang benar itu diputarbalikkan menjadi sebuah ketidakbenaran. Itu yang terjadi. Tetapi Yesus akhirnya menerima semua. Dan kemudian terbukti, saudara, prajurit berkata, "Dia tidak bersalah." Dan orang banyak yang ada di situ juga kemudian menyesali. Dan mereka memukul-mukul dirinya, nentemi bana, nentemi bana. Walau sudah terlambat. Petrus sempat menyangkal, "Aku tidak mengenal Dia." Judas menjual gurunya. Jadi hari ini, saudara, enggo iendeskenNa kesahNa man banta. IberekenNa kegeluhenNa man banta gelah kam ras aku nggeluh, gelah gerejaNa nggeluh. Mari ambil sebuah komitmen. Jangan salibkan lagi Dia untuk yang kedua kali. Jangan sangkal Dia. Walau rayuan dunia jauh lebih manis, walau tawaran-tawaran dunia menggiurkan kita, karena akhirnya yang menyelamatkan kita hanya kasih Yesus yang besar itu. Dan hari ini nyata sudah nyawa yang diserahkan untuk menghidupkan gerejanya, menghidupkan Indonesia. Dan kita menjadi umat pemenang oleh kematian pribadi Sang Mesias yang agung itu. Selamat menerima kehidupan yang baru. Selamat juga menghidupkan orang lain. Suami menghidupkan istrinya. Istri menghidupkan suami. Orang tua memberikan kehidupan kepada anak-anaknya. Anak-anak memberikan kehidupan kepada orang tuanya. Mari kita saling menghidupkan satu dengan yang lain. Karena setiap kita sudah menerima anugerah kehidupan yang kekal dari Yesus Kristus. Saudaraku, perlu saya ingatkan, ini adalah perayaan Jumat Agung yang terakhir saya dengan saudara. Tahun depan kita tidak bertemu dalam perayaan Jumat Agung. Tapi ndak usah sedih, karena kita sudah sama-sama hidup. Di mana pun nanti kita, mari saling mendoakan, saling mengingatkan, saling melengkapi. Menunggu waktu 2 bulan lagi tidak terlalu lama, apalagi kita sibuk. April, Mei, tidak akan terasa. Tapi jangan sedih. Sebab Dibata nge penampat. Pendeta Dewi bisa sakit. Tidak semua doaku didengarkan Tuhan. Karena Pendeta Dewi juga punya banyak kekurangan. Saya bukan makhluk sempurna, saya bukan dewa, walau nama saya Dewi. Saya bukan pendeta yang sempurna, tapi saya berusaha memberi yang terbaik di dalam pelayanan yang Tuhan percayakan. E maka aku malem kal ateku, I bas piga-piga waktu enda, jadwalku akan agak full di sini. E maka nikmati saja ayongku si enggo tembem enda. Ya, jangan bosan melihat diriku, karena ini sebenarnya dalam rangka persiapan untuk kita berpisah sekitar 2 bulan lagi. Perlu lalap sitatapen, gelah mbages perpanna i bas pusuhta. Gelah i ja pe kita pagi la terlupaken. Ntah jadi gia kal atendu aku, jangan lupa akan datang si nggacihen aku, si ngena kal atendu pagi ia. Lawes ate jadi, reh ate ngena. Sama saja sebenarnya. Jadi saudara, terimalah penebusan Yesus, dan mari saling mengampuni satu dengan yang lain. Lepaskan kepahitan, kegetiran di antara kita, saling mengampuni, itu jauh lebih baik. Lau padah ibuni-bunikenndu benih-benih dosa dalam hati. Adi lit temanta la bagi ukurta, biasa nge. Enggo suami istri 60 tahun, adi sungkun perbulangen, ntah kai deba nina nandangi ndeharana. Si enggo 60 tahun ras si e. Sungkun ka pe ndeharana, sungkun ia, kai nge kurangna perbulangenndu e, iseh ke lalana. Reh lalana pe, nandang-nandangi mate, lit saja. Jadi kupikir itu hal yang biasa. Tapi ola menceda, hubungen e saja ngenca. Adi lalaplah ninta tidak ada yang sempurna, kita akan legowo menerima semua orang. Tapi usahakan membahagiakan semua orang. Harus usahakan bikin orang senyum, walaupun di hati kita pahit dan getir. Adi getem pusuhta mon mesera kin. Tapi Yesus kan getem pusuhna, buktinya lihat. Pengampunan Dia berikan. Labo idah kumuh ayona e, labo idah mbulan ia, labo idah kompensasinya marah-marah, mengurung diri, berdiam, la ngerana, lang, melayani terus kan sampai akhir. Terus kan melayani, udah tahu dia detik-detik napasnya akan habis. Dia masih terus berjalan, dia masih terus berdoa. Ini teladan kita, saudara. Karena tidak ada kata berhenti selama nafas ini masih ada. Sebab kesempatan untuk melakukan sesuatu itu hanya ada pada waktu kita hidup. Datas taneh enda denga. Adi enggo pagi teruh taneh, selesai semua. Dan jangan lupa, satu pengharapan saya akan perdalam lagi soal kematian. Supaya saudara siap mati. Jangan hanya siap hidup, tapi siap mati. Tapi pertanyaannya, mati yang bagaimana? Bertemu kembali Sabtu Pengharapan jam 19 WIB. Setelah itu, maka kita bertemu dalam sukacita sorgawi Minggu Paskah tanggal 4. Luar biasa rangkaian ibadah ini. Tuhan memberkati kita. Tetap semangat. Salam tangguh, salam kemenangan. Ras kita ertoto. Bapa, terima kasih untuk kematian-Mu sebagai anugerah penyelamatan hidup kami. Dan kami terima anugerah itu, dan kami muliakan Engkau. Sebagaimana Engkau menghidupkan kami, maka satu dengan yang lain setiap kami saling menghidupkan. Oleh sebab itu, tolong kami, karena kami punya pergumulan pribadi yang kadang-kadang kami tidak sanggup mengolahnya, sehingga nampak dari raut wajah, dari air muka, dari senyum yang tersembunyi, dari kata-kata yang tidak terucapkan. Tetapi pada hari ini kami menang oleh karena kematian-Mu di kayu salib. Tidak ada kata lain selain daripada syukur, syukur, bujur melala Tuhan. Terpuji Kam, seh rasa lalap, i bas gelar Yesus. Haleluya. Amin. E maka genduari kupersembahen kita pengakun kiniteken kari si belasken, sanga kita ngelakoken lakon persadan si badia. Persembahenta dua kali. Enda lebe persembahan umum, kari lit ka persembahan LPS. Jadi pelaporen persembahan dua, sada persembahan umum, sada LPS. Jadi sendah persembahan umum saja lebe. LPS kenca kari ngaloken roti ras anggur. Isingetken man banta Pilipi 4 ayat 18 seh 19. Dibatangku si simpar alu kebayaken, si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlenndu, terpujilah Dibata Bapanta seh rasa lalap. Amin. Mari siendeken Kitab Ende-enden nomor 434, bait si pemena, Geluhku bas dosa enggo ialemi. Ertoto, i bas toto persembahen ras syafaatta. Allah Bapa, di dalam Yesus, Sang Penebus dunia. Rasa syukur yang paling mendalam kami angkat ke hadirat-Mu atas cinta-Mu yang tidak terbatas, yang Engkau nyatakan di kayu salib di Bukit Kalvari. Setiap kami dan bahkan dunia ini ditebus dari hutang dosa. Dan kami berkomitmen untuk memuliakan Tuhan, meneladani karakter Tuhan, sehingga kami hadir membawa aroma kehidupan di mana pun kami berada. Tuhan, teguhkan dan kuatkan iman serta pengharapan kami di dalam Engkau. Tuntun kami terus, pimpin kami terus di jalan-jalan kebenaran-Mu, dan biarkan kami terus menunjukkan mata, hati, roh, dan jiwa kami kepada panggilan-Mu yang mulia itu, sehingga dunia yang porak-poranda, dunia yang penuh dengan kemelut ini, dunia yang menuju kepada kematian kekal ini, menjadi dunia yang dipenuhi oleh aroma sorga, sehingga di mana-mana ada damai sejahtera, di mana-mana ada sukacita, di mana-mana ada senyum manis, di mana-mana ada kata-kata yang membangun, di mana-mana ada keinginan untuk berbuat baik kepada orang lain, di mana-mana ada kerinduan untuk boleh menyapa setiap orang, sehingga setiap orang bisa merasakan kasih Allah yang besar itu. Dengan demikian, ya Bapa Sorgawi, maka kelamnya hidup, keputusasaan, kepahitan, luka batin, semuanya terangkat. Dan kami menjadi manusia bebas, dunia ini bebas. Dan dengan demikian, maka kerajaan-Mu ditegakkan di muka bumi ini. Bapa, kami serahkan gerejamu sebagai perpanjangan tanganmu untuk mewujudnyatakan kasihmu di dunia ini. GBKP Cengkareng bersama dengan umat yang ada, Mamre, Moria, Permata Saitun, dan anak-anak. GBKP Cengkareng bersama dengan semua hamba-hamba Tuhan, pertua diaken kami yang terkasih, emeritus kami yang terkasih, pengerja-pengerja di PJJ enam sektor, pengurus-pengurus kategorial, guru-guru KA, KR, musik, singer, tim IT, dan semua kami yang Tuhan panggil, yang Tuhan utus di dalam bahagian kami masing-masing. Dan biarlah, ya Bapa, itu semua untuk membangun kerajaan-Mu, menegakkan kemuliaan-Mu di tengah-tengah dunia ini. GBKP Cengkareng dengan seluruh jemaat yang ada, bergandengan tangan, saling menopang, saling mendukung, saling melengkapi, berjalan bersama-sama dalam visi dan misi untuk membawa GBKP sebagai gereja yang hidup dan dewasa. Terlebih, kami mau hantar, kami mau bawa, kami mau angkat anak-anak muda yang hebat. Generasi muda di GBKP akan menjadi berkat bagi dunia, bagi keluarga, bagi gereja. Di masa-masa ini, Engkau boleh pakai anak-anak muda kami jadi anak-anak muda yang kreatif, yang inovatif, anak-anak muda yang kuat dan tangguh, anak-anak muda yang militan, bukan anak-anak muda yang cengeng dan manja, bukan anak-anak muda yang hanya mengharapkan pertolongan orang lain, tetapi anak-anak muda yang berani berkata, "Ini aku, utuslah aku, Tuhan. Ini aku, pakailah aku, Tuhan. Jadilah aku seperti kehendak-Mu, Tuhan, dan mampukan aku di masa-masa mudaku untuk boleh menolak keinginan daging, untuk boleh menghancurkan tipu muslihat si iblis." Sehingga apa yang GBKP harapkan, apa yang Allah harapkan, maka terwujud di dalam kehidupan generasi muda kami menjadi berkat. Terima kasih, Bapa. Kalau pada saat ini kami berdoa untuk keadaan setiap manusia, setiap jemaat, oleh karena dampak COVID-19 yang masih mewabah. Tetapi nyata betul, cinta kasih Tuhan tidak pernah jauh dari kami. Kami bisa berjalan bersama COVID-19 karena ada Tuhan yang selalu menjaga dan memberikan hikmat kepada kami. Kami bersyukur untuk pemerintah kami yang sudah menghadirkan vaksin untuk kami boleh bersama-sama memutuskan mata rantai penyebaran COVID-19 di tengah-tengah dunia ini, di tengah-tengah bangsa dan negara kami, di tengah-tengah kehidupan kami. Dan kami bersyukur sebagai gereja Tuhan, kami selalu diajar untuk menjadi umat yang ikut melindungi bangsa dengan protokol kesehatan yang ketat. Terima kasih untuk semua itu, Bapa. Berkatilah terus, urapilah terus gerakan vaksinisasi yang masih berlangsung sampai pada saat ini. Kami juga mau berdoa untuk persembahan yang sudah kami kumpulkan. Tuhan berkati dan Tuhan tambah-tambahkan terus rezeki kami, supaya kami terus bisa menabur, walau kecil, walau sedikit, dan biar semua itu menjadi hormat kemuliaan bagi nama-Mu. Bapa, di tengah-tengah ibadah live streaming Jumat Agung ini, kami akan memenuhi undangan-Mu di dalam sakramen perjamuan kudus, makan minum semeja dengan Engkau. Pertanda kami menerima pengorbanan-Mu dan juga pertanda bahwa kami mau berkorban satu dengan yang lain. Berkatilah sakramen perjamuan kudus ini, baik yang kami lakukan di dalam gereja dan juga keluarga-keluarga jemaat yang melakukannya di rumahnya masing-masing. Semua menikmati undangan ini dan menerima anggur dan roti, darah dan tubuh Yesus sebagai penebusan yang sempurna. Terima kasih, Bapa. Kami percayakan hidup kami hanya kepada Engkau, dan Indonesia ada di dalam genggaman-Mu. Setiap kami ada di dalam dekapan-Mu, sehingga kapan pun, di mana pun, kami tidak akan pernah lagi terlepas daripada cinta kasih Tuhan. Terpuji Engkau, mulia Engkau, kekal selamanya di dalam nama Yesus. Haleluya. Amin. Senina turang, ope kita bengket ku bas lakon persadan si badia, mari sisaksiken pujin kolase i bas Mamre nari. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus. Genduari bengket kita ku bas lakon persadan si badia i bas wari Jumat si mbelin enda. Kita enggo pulung piga-piga i gereja enda, mewakili kerina ngawan perpulungen, guna peringet-ingeten kerna kematen Tuhanta Yesus, janah pe kerina perpulungen i bas jabuna sekalak-sekalak. Sibegiken lebe kata i bas Pustaka Si Badia nari kerna lakon persadan si badia. Nina, "Sabap i bas Tuhan nari enggo seh man bangku si enggo kupeseh man bandu pe, maka adi Tuhanta Yesus Kristus, berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, ikatakenNa bujur, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa, nina, 'Buatken, panken, enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku.' Bage pe kenca enggo dung man, ibuat Yesus calung jenari nina, 'Buatken, inemken kerina taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku.' Senina turang, tep-tep kali dage, adi kam man roti e, dingen minem tare calung e, iberitaken kam kematen Tuhan, seh ngayak Ia reh mulihken. Arah lakon enda, sicidahken persadanta ras Tuhan, gelah reh tetapna siinget kematenNa man gunanta, gelah reh teguhna pe persadanta ras Ia. Asum siinem lau anggur si enggo ipasu-pasu alu ngataken bujur man Dibata, ma e kin nuduhken maka kita dat bagin i bas dareh Kristus. Erkiteken sada nge roti e, e maka kerina kita, aminna pe nterem, sada kula nge, sebab kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Bage pe, gelah reh teguhna persadanta sapih-sapih kita, bagi si tersinget i bas Johanes 17 ayat 21, gelah kerina ia ersada, bagi Kam, Bapa, i bas Aku, dingen Aku i bas Kam, maka ia pe ras kita ersada, gelah tek doni enda maka Kam si nuruh Aku. Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana, gelah arah lakon enda kita pe kenani bas perkuah ate Dibata. Sieteh nge maka la atan kita i bas lakon enda adi siakap kita kalak bujur. Lang. Ngaku me kita lebe, maka la metunggung meparas kita erkiteken dosanta. Ngaku me kita, maka Tuhan ngenanami kiniseran. Ia ngasamken kesahNa, gelah kita daten pengalemi dosa, gelah iperiahkenNa, iperdamekenNa kita ras Dibata, bage pe sapih-sapih kita. Ngaku me kita, maka asa ngasupta alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta perobahi perukuren ras peraten, ngikutken Tuhan Yesus Kristus. Kasa kalak si bage ukurna ialoken Tuhan Yesus i bas lakon persadan si badia enda? Dage, kalak si nama kecedan alu lagu langkahna, janah ipemersikna ukurna, la arus iatankenna dirina i bas lakon persadan si badia enda. E maka, Kalak si man roti Tuhan, ntah minem tare calungna alu cara si la patut, banci ia iukum, sebab ersalah ia nandangi badan ras dareh Tuhan. Dage, tep-tep kalak nguji bana lebe, jenari panna roti e dingen minem tare calung e. Senina turang, tapi la isehken kata enda man bandu maka kam mbiar ndahi lakon enda. Sebab labo idilo Tuhan Yesus kalak si serta, tapi kalak perdosa idilona. Kalak si ngakuken kesalahenna ras perla tunggungna, si erkadiola ras jera atena. Kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten, erkite-kiteken dosana, ia me kap idilo Tuhan. Genduari iundang kami kita tedis kerina. Mari radu ras kita nguji bana sekalak-sekalak rikutken penungkunen si isehken genduari man bandu. Si pemena, tuhu ceda kal atendu kerna dosandu. Si peduaken, tuhu tetap kinitekenndu ku bas perkuah ate Dibata, janah maka arah Tuhan Yesus kita daten pengalemi dosa. Si peteluken, tuhu tetap atendu perobahi lagu langkah perukuren si la sentudu ras peraten Dibata, dingen nggeluhken geluh si mbaru ras Tuhan Yesus Kristus, si cidahkenndu i bas persadanndu ras temanndu si sada kiniteken alu penaruhken Kesah Si Badia. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. Sidahilah genduari Tuhan Dibata alu pertoton, mari ertoto kita. O Tuhan, si erkuah ate ras si erlias ate ngenehen aku. Aku sekalak perdosa, ngadap i lebe-lebeNdu, ngakuken kerina dosa-dosangku. Kerna si e, arus maka iukum Kam aku bene rasa lalap. Tapi ceda ateku erkite-kiteken si e, janah jera kal aku, Tuhan. Pengarapenku saja ku bas persembahen ni Tuhan Yesus man gunangku. Alemi dosangku, Tuhan. Petetap ukurku, Tuhan, maka ngasup pe aku mersan kayu persilang i pudi Tuhan. Petetap kinitekenku, pegegehi min aku, petetap pengarapenku, erpalasken kinitekenku si kuakuken raduken perpulungen i doni enda, i bas gelar Yesus. Amin. I bas kita tedis denga, senina ras turang, marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken kata Dibata ngataken man bandu, "O anakku, malem atendu, dosandu kerina enggo ialemi," bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Enggo banci kam kundul, e maka genduari ipesikap roti ras anggur, alu ngendeken Betapa Besar Kasih Pengampunan-Mu. Betapa Marilah, sebab enggo sikap kerina. Man bandu kam perpulungen si bas gereja enda, adi reh kam ku lebe enda, bage pe si i rumah, enggo sikap roti ras anggur guna ielaken. Kundul kam perpulungen si bas gereja enda. Sekaligus kari buatndu roti ras anggur, jemakndu lebe, itotokenndu, janah i bas roti enda ntah pe hosti enda, lit i je tersurat ayat pustaka, ogendu, pindo gegeh man Tuhan, janah gelah banci kam ipegeluh arah ayat-ayat enda. Aminna pe si i rumah la bagi hosti i bas gereja enda, tapi masing-masing kam pasti enggo lit ingetndu. Sadalah gia ayat-ayat Pustaka Si Badia si jadi gelemenndu. Elakenndu. Buatken. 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 Adi Tuhanta Yesus Kristus, bernina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, berekenNa man ajar-ajarNa. Angkat lebe rotindu, kataken bujur man Tuhan. Ertoto kami bas pusuhndu, gelah tangkas kal keleng ate Tuhan e man bandu, jenari kam pe nggit engkelengi kerina kalak. E maka nina, "Buatken, panken." Enda me kulangKu, si ibereken man gunandu, lakokenlah bage tanda peringet-ingeten nandangi Aku. Angkat calungndu, kenca enggo lah man, ibuatna calung. Katakenna bujur man Dibata Bapa, katakenndu bujur man Tuhan, sebab iberekenNa kam kesempaten guna banci nehi undangenNa. Buatken, inemken. Kerina taresa, calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu, tep-tep kali ienem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Senina turang, man bandu kerina si enggo nehi undangen Tuhan, begiken kata Dibata enda. Pujilah Dibata, o tendingku, si kasa lit i bas aku, pujilah gelarNa si badia. Pujilah Dibata, o tendingku, ola lupa si mehuli si nibahanNa man bandu. Bagi dauhna kepultaken sirang ras kesunduten, bage pe dauhna i bas kita nari kerepakenta. Bagi ate bapa keleng man anakna, bage kal pe keleng ate Dibata man kalak si tutus man baNa. Amin. Enggo banci kam mulih ku inganndu. Marilah, sebab enggo sikap kerina. alakenndu man perpulungen. Buat roti ras calung, buatken, buatken. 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 Mari siangkat hosti. Adi Tuhanta Yesus Kristus bernina i je Ia idudurken, ibuatNa roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken. Enda me kulangKu, si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Angkat anggur, kenca enggo lah man, ibuatna mecalung, ikatakenna bujur man Tuhan Dibata, jenari iberekenna man ajar-ajarna nina, "Buatken, inemken kerina taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Man banta kerina si enggo ngaloken roti ras anggur, begiken kata Dibata enda. Ersinalsallah terangndu i lebe-lebe jelma si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, Dibata Bapa. Amin. Banci kam mulih ku inganndu. Jenari sipersembahken persembahan khusus kerna lakon persadan si badia alu iiringi musik saja. Ilaporkenndu kari kempak pengurus PJJ sektorta masing-masing. kekelengen ni Tuhan Yesus, mari tedis kita kerina, erkiteken kita kerina enggo menang, imenangken Yesus, rende kita. Kitab Ende-enden nomor 463, bait 1, 2, ras si pelimaken. Mari ras kita ertoto bagi si enggo niajari Tuhanta Yesus, ninta dage melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, seh rasa lalap. Amin. Senina turang, mulihlah alu mejuah-juah. Aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, malem atendu ibahanNa. Amin. Sikataken bujur man Dibata, ibadah Jumat si Mbelin enggo erdalan alu mehuli, janah enggo radu ras kita ndengkehken Kata Dibata. Mari dage sirenungken Kata Dibata enda, Gelah Kata Dibata banci silakoken i bas kegeluhenta. Gundari masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Kami mewakili majelis ngataken bujur man banta kerina jemaat GBKP Cengkareng si tetap setia i bas ibadah-ibadah live streamingta. Gundari ipersingeti kami man banta kerina, ola lupa kita i bas wari pagi jam 8.30 WIB, kita masuk i bas ibadah Sabtu Pengarapen. Tek kami kerina kita tetap setia, sebab kita enggo jadi umat pemenang. Dibata si masu-masu kerina kita jemaat kekelengen Tuhan. Janah man bandu Pendeta Dewi, ikataken kami bujur i bas pelayanenndu, bage pe man BPMR, tim IT, singer, organis. Tetap kita setia i bas pelayanenta, ipasu-pasu Tuhan kita i bas kegeluhenta, malem ateta. Bujur man banta kerina jemaat GBKP Cengkareng.